Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Arnawan Channel. Okey, di video kali ini saya ingin berkongsi semalam ya, pengalaman saya untuk membuat PAS lanjutan ataupun visa ikut warga negara ya. Di situ saya banyak mendapatkan pengalaman yang menarik ya. Di saat saya membuat urusan, jadi saya ternampak ada benda yang Immigration sekarang membuat dia punya PLSI. PLSI ini istilahnya dia melalui jaringan dari Jabatan Immigration ya. Dia melalui website. Dia ada pengguna dari pautan laman web Jabatan Immigration, iaitu Malaysia HTT, lepas tu titik, address dua kali, www.imi.gov.my. Itu dia punya, nanti saya letak dalam link ya. Mempercepat kita punya proses, iaitu cara prosesnya ialah daftar melalui laman web itulah. Jadi kita terus yang kedua, pilih kategori permohonan isi borang dan muat naik dokumen yang diperlukan. Macam itulah. Nanti di situ ada cara dia. Permohonan yang telah dihantar akan disemak dan pengawalan immigration. Jadi lepas tu kita terus langkah keempat, ambil keputusan permohonan akan email kepada permohonan dan dalam tempoh 3 hari waktu bekerja. Permohonan juga boleh memeriksa status permohonan di portal. Okey, langkah yang kelima, selepas permohonan diluluskan, permohonan perlu membuat bayaran secara atas dalam talian. Oh, ini lagi canggih ya, lagi dahsyat. Di pautan portal bayaran di laman web Jabatan Immigration Malaysia. Nanti saya hantar web dia, dari website dia, nanti saya letak dalam link deskripsi saya agar bisa mempermudah urusan kita di immigration. Jadi kita datang tu kita hanya membawa borang saja, borang untuk PAS lanjutan ya. Contohnya suami ke isteri ke yang menikah dengan warga Malaysia. Jadi ini saya bukan saya ingin memberitahukan kepada sahabat-sahabat yang ingin membuat secara yang lebih praktis. Maksudnya kita tidak perlu menunggu lagi nombor antrian kan. Laman web ni kita dapat mempermudahkan urusan kita. Jadi kan kita pun dapat istilahnya waktu itu cepat. Tak adalah kita lama sangat menunggu di immigration kan. Jadi kita terus datang, terus kita udah terus melakukan pembayaran melalui online tadi. Nanti immigration akan mengantarkan email kepada kita. Nanti suatu email itu kita print lah, kita buat lampiran. Nanti lepas kita datang, kita masuk ruangan saringan, terus kita tunjuk kita punya transaksi tadi lah. Nanti datang kita terus ambil stiker, tampal stiker tu, pas lanjutan tu kita akan dapatkan stiker pisah tu. Lepas tu jadi, alhamdulillah kan. Jadi sekarang Malaysia ni mungkin di saat pandemik ini, jadi dia membuat laman web tu jadi untuk mempermudah orang yang melakukan transaksi ataupun membuat PAS lanjutan visa. Jadi sangat bagus, sangat ide yang bagus lah. Kita tidak, ini kiranya diorang membuat laman web ni macam mempermudahlah urusan kita ya. Jadi semoga informasi ini bermanfaat kepada sahabat-sahabat kan. Dia punya laman web ini mungkin baru ya, APLSI, permohonan PAS secara atas dalam talian untuk PAS isteri suami ataupun suami kepada warga negara, PAS lawatan sosial jangka panjang dan PAS lawatan ihtisas. Panjang juga ini. Nanti mungkin korang bolehlah tengok di Google ataupun YouTube. Mungkin ini dia aplikasi baru. Jadi untuk mempermudahkan kita boleh membuat transaksi melalui dalam talian telefon bimbit kita ya. Lagi senang untuk mempermudah kita buat urusan. Okey.
Semalam alhamdulillah, selepas saya datang ke sana saya pun dapat wawasan ataupun ilmu yang saya dapat. Jadi terbaiklah Immigration Malaysia ini. Dia membuat laman web yang sangat bagus. Daripada sistem itu sendiri terbaik kepada Immigration Malaysia. Okey, semoga pengalaman. Tapi semalam saya buat urusan pun alhamdulillah dipermudahkan ya, dipermudahkan, tak ada hambatan apa-apa. Alhamdulillah semua yang saya buat semalam pun alhamdulillah selesai. Saya punya borang-borang apa semua kan. Ini resit rasmi kita lah. Semalam dia, ini resit ni jangan dibuang ya. Ini sangat penting kita simpan ini. Ini sangat penting dan jangan kita buang. Ini resit rasmi ni. Okey. Kalau yang kita daftar secara semalam ya, kita harus membawa surat-surat yang lengkap lah ya untuk izin kerja. Maksudnya kalau kita nak bekerja di Malaysia ini semua ada peraturan ya. Di sini saya akan memperjelaskan. Yang pertama di sini ada, ini namanya surat semak permohonan kebenaran kerja untuk macam saya suami, saya ada kebenaran bekerja di Malaysia ini. Bukan tak ada kebenaran, bahaya ya. Kalau kita kerja tak ada kebenaran memang cukup bahaya. Di sini ada borang, nanti anda boleh dapatkan di immigration ini ya. Borang ini sangat penting ya. Semua di sini detail. Di sini detail apa yang diorang nak, semua ada di sini kan. Ini di sini namanya senarai semak permohonan kebenaran kerja untuk suami ataupun isteri kepada warga negara. Maksudnya warga negara Malaysia lah ya. Ini kontrak pekerjaan dimatikan stamp di lembaga hasil. Kita matikan stamp ya. Itu namanya kita matikan stamp. Di situ LHDN akan tahulah. Biayanya itu semalam sekitar RM10 saja untuk matikan stamp di LHDN. Perlu dinyatakan yang kedua, itu tadi yang pertama ya. Yang pertama tadi harus kita matikan stamp di LHDN. Yang kedua, perlu ada jawatan ataupun gaji yang ditawarkan, tempoh bekerja kita, tempoh kontrak. Dia kontrak 1 tahun sekali ya. Cop syarikat pada kontrak. Di situ kena ada cop. Di sini ada senarai-senarai dia. Di sini saya akan bacakan saja ya. Yang ketiga, pendaftaran syarikat, Corporate Information, cetakan MyData SSM dan Akta Syarikat 2016. Section 58, lesen perniagaan dari pihak berkuasa tempatan. Maksudnya SSM daripada company itu kita harus photostat, kita minta salinan juga ya. Kita kena minta salinan. Yang keempat, kita minta salinan terkini pasport permohon. Salinan terkini pasport pemohon. Maksudnya pasport kita photostat lah ya, ataupun fotokopi. Yang kedua, salinan kad pengenalan pasangan, suami ataupun isteri kepada warga negara Malaysia. Harus kita photostat lah ya untuk membuat borang kebenaran bekerja. Okey, yang keenam, surat akuan sumpah. Ini yang penting. Kita pergilah Suruhanjaya Sumpah Malaysia yang terdekat lah ya. Itu bayarannya sekitar, kalau tak silap, 5 sampai 4 ringgit ya. Itu kita pergi ke surat akuan sumpah, surat Suruhanjaya Sumpah Malaysia. Okey, yang ketujuh, surat kebenaran bekerja dari pasangan warga negara. Macam contoh suami ataupun isteri kita, dia bagi kebenaran tak? Kalau ada, itu kita kena buat surat lah. Dia caranya ada lagi, kita pergi ke tempat printer ke apa, kita kena membuat inilah permohonan lah ya. Di situ nanti kita masukkan IC isteri kita, masukkan nombor surat kontrak kerja itu semua kan yang ada di situ. Memang butuh proses jugalah untuk bekerja di Malaysia ini. Ada cara-cara dia. Surat kebenaran dari pasangan itu tadi ya, IC kita tulislah di situ bahwasannya isteri kita ataupun suami kita membenarkan kita bekerja. Itu ada surat juga. Itu immigration pun nak juga. Okey, yang ke-8, surat berhenti kerja jika bertukar syarikat. Kalau bertukar syarikat, kita minta surat berhenti. Jadi tahu ya, pihak immigration kita berhenti. Jadi surat itu kita minta kepada majikan kita. Kalau kita contoh nak kerja lain ke apa, kita kalau di sini bebas kerja ya. Janji ada surat kebenaran. Kalau berhenti kita minta surat berhenti. Jadi kita report kepada pihak immigration nanti.
untuk kontrak selanjutnya. Okey, suami dan isteri wajib hadir semasa membuat permohonan. Wajib hadir ya. Isteri atau suami dengan kepada warga negara wajib datang ke pejabat immigration. Okey, yang ke-10, gambar hadapan premis. Gambar hadapan premis ini macam tempat kita kerja lah, office ke ataupun bangunan yang tempat kita kerja, ataupun premis-premis ataupun kedai ataupun di restoran anda bekerja, harus diambil gambar juga ya. Untuk tujuan naziran, untuk mengecek diorang betul tak kita kerja di tempat itu. Okey. Sampai di situlah ya senarai semak untuk bekerja di Malaysia. Semoga anda berjaya membuat persyaratan ini. Okey. Sampai di sini dulu video saya. Semoga bermanfaat kepada penonton yang ingin membuat urusan. Jadi semoga anda dipermudahkan urusan anda. Okey. Saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat informasi ini. Bye. Jangan lupa subscribe.